السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم. Yang terhormat Bapak Anggota DPRD Kabupaten Wajo, dalam hal ini saudara saya Bapak Sudirman Melu. Iya. Yang kami hormati Ibu Lurah, yang kami hormati Bapak Ketua Pembangunan Masjid Al-Wahyu Cepawengen, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, serta hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Pada kesempatan ini, tosukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala nakarena pammasena, iya nassabari natopada engka manemmuah maddeppu-deppungeng ri bola mabbarakkae. De' laing akkatta sangadinna toli-toli madecengngi rampe-rampe ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi aga mancaji pappalettu lo ridi maneng. Engka itu ipancajiwi ale malebbi'na Nabitta sebagai uswatun hasanah di dalam berkehidupan, insya Allah. Salawat beserta salam lo ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawat tamaneng nanonno pammasena Puang Allah Ta'ala ri kampotta, insya Allah. Sininna tomatoa malebbi engka hadere. Ale malebbi'na Nabitta nappitotorengngi Puang Allah Ta'ala jaji ri essona Asineng. Ternyata kelahirannya beliau di hari Senin punya makna yang luar biasa. Kegena ro sining tomatoa malebbi engka hadere. Padahal wedding kira-kira engka makkeda magi ro Nabitta na de' najaji ri esso malebbi e. Magi seumpamanya esso Juma'. Yarega jaji riwi ri uleng malebbi e, uleng Ramalang. Yaregi napancaji Puang Allah Ta'ala ri wenninna malebbi e, yakni malam Lailatul Qadar. Tapi Allah memilih Rasulullah lahir pada hari Senin. Oleh gurutta Sanusi Baco. Makkeda magi ro Nabitta najaji essona Sineng. Makkeda iyaro Sineng termasuk esso madua. Iya. Iyaro Sineng, Senin, dari kata isnaini, esso madua. Jadi Ahad, esso nomor seddi. Nah, biasa engkalinga anak makkelong-kelong, wahidun satu, isnaini dua, salasatun tiga, arbaatun empat. Beliau dilahirkan oleh ibunya pada hari Senin, esso madua. Mappabbettuangngi makkeda, iyaro Nabitta memang yutusui ri Puang Allah Ta'ala untuk passalama'i tolinoe ri dua onroang. Kegaina rio, iyanaritu lino nennia akhirat. Makanya siapa yang ingin selamat dunia akhirat, maka jadikanlah Rasulullah sebagai uswatun hasanah, akkacoereng kaminang makanja. Na iyaro Nabitta sining tomatoa malebbi engka hadere. Iyako ibukkai riwayat mappammula ro nenena tomatoanna alena sendiri. Wedding maneng mancaji akkocereng ri lalenna tutungetta. Kegena termasuk sini teman-teman lebbi kengke ajere. Makkeda iyaro Nabitta ambo'na riaseng Abdullah. Abdullah terkenal akanjakenna. Iyako sitinroi Abdullah sibawa tau egae, kallolo laingnge, de gaga mancaji tumpuang pakkita sininnaro makkunrai engkae naloloi, kecuali ale malebbi'na Abdullah. Begitu hebatnya Abdullah. Bahkan Abdullah, siselle-selle iyaro makkunrai iyaro tawarkangngi alena untuk meloi hubene. Begitu hebatnya Abdullah. Iya kongkai tama ri kampongnge. Iye. Iya ko tama ri kampongnge sini teman-teman lebbi kengke hajere. Maderri makkeppu te miti makkeda niga iyaro. Gangkanna sitiami na nakkutanangngi makkeda, "Niga koro?" Makkeda, "Engka kallolo makanja riaseng Abdullah." Makkeda sitiami na, "Tennapodo hatu siputotoka kallolo makanja'e sipa'na." Jadi, weddikki mala guruang koeng. Makkeda idi tomatoae, de'to tu namarigaga yello doangeng wijae, tennapodo passipototo kasi wijakkuro, kallolo iya mapatoe ri agamata, Puang. Aja nalengnge. Tennapodo siputoto Puang anakku, iyaro burane megae waramparanna, burane maloangnge hettona, burane megaero kendaraanna, burane maloppoe bolana. Makkedai Nabitta ri lalenna hadise'na, "Man tazawwaja imra'atan limaliha," niga pojiwi sidde tau nasaba waramparanna mi nakkattai, "lam yazidahu illa faqran, lam yazidahu Allahu illa faqran," degaga itambaiyangngi kecuali apakkerekeng simata. Jadi, kapan nengka tau mappangkaukeng seddi agaga, napoji seddi tau nasaba lemmi niatna, niat waramparang seumpamanya, maka Nabitta degaga itambaiyangngi tau itu kecuali apakkerekeng simata. Makanya agama mengajarkan, pilihlah karena agamanya. Ya, de'na marigaga idi ibu e, punnai wija-wija immagi makkunrai, yarega burane, illau ri Puang Allah Ta'ala, barekkuammeng ero wija-wijatta ro siputoto iyaro burane iya engkae mapato ri agamana Puangnge. Laki-laki yang saleh. Bukan laki-laki yang lain dengan niat yang lain untuk kepentingan dunia. Pada akhirnya, degaga yakkattai ri lino lebbi-lebbi seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Kenapa ini saya sampaikan sini, teman-teman, lebbi kengke hadire? Nasaba mega makkukkuewe samanna waramparangnge mini menjadi ukuran. Yako engka tau iruntu, tappa de'ga yakkutana banna waramparanna jolo. Jarang makkutana nasaba maga mo sempajanna. Inilah contoh sini tomatoa malebbi kengke hadere, gangkanna alena Siti Aminah. Iyaro alena Abdul Muttalib, ambo'na Abdullah, laoini bolana Sitti Aminah malamar. Naissenna iyaro makkunrai-kunrai iyaro anak daraero, letti-lettinna ero alena Sitti Aminah, makkeda Sitti Aminah akan dinikahkan dengan Abdullah. Battuanna nangnge, iyaro newa si anu ro. Makkeda manengngi makkunraie, palaloppoi Sitti Aminah. Kenapa sini tu tapi kejere? Mega makkunrai maddennuang alena. Ya nokko alena Abdullah. Begitu hebatnya Abdullah. Sampai-sampai sini tu betul malebbi engka hajere. Purana nangero ipannikka Abdullah sibawa Siti Aminah. Kebiasaan orang Arab, iyako purai pasiala anakna, mabbenni tellumpenni ko jolo bolana matuae. Mammatua senna di. Yapo idi wita, de nabbenni, tapi naliweppi tette 12 nappa lisu. Naseng niga nalena mabbenni. Kalau kebiasaan orang Arab pada waktu itu, bermalam tiga malam. Pada akhirnya, pura genna tellumpenni, hari keempat, lisuni Siti Aminah sibawa Abdullah lo ri bolana. Ri allalengenna ro Siti Aminah sibawa Abdullah lisu lo ri bolana, sininna iyaro makkunraie purae wettawariwi, termasuk binti Naufal, anak makkunrainna Naufal. Engka to yaseng Fatimah binti Murrah. Iya maneng ro makkunrai pura tawarkangngi alena melo ibu bene ko alena Abdullah. Naekiya wettuero naruntu'ni Abdullah, semua memalingkan mukanya. De'na gaga maddeppe lo miti Abdullah. Gangkanna ero nangnge sining tomatoa bingke, jadi makkutana-kutana iyaro Abdullah makkeda, "Magi na de'na gaga pada-pada mabiasa ero?" Natanaiwi iyaro makkunrai biasa merai, kede, "Magi na de'na pada mabiasa e? De'na gaga mennu-mennu, de'na gaga lo mitai Abdullah." Aga jawabanna alena binti Naufal, anak makkunraina Naufal? Majeppu sitongeng-tongenna Abdullah, de'ni gaga wakkattai ridi. Aga iyaro? Nasewettunna kalloloki, maccayya tappata karena ada cahaya di mukanya. Itulah yang saya inginkan. Sekalinna jokkasi, natanaisi, naruntusi ri yasengnge Fatimah binti Murrah. Justru makkedai Fatimah binti Murrah, "Qad kana dzalika murratan fal yauma la." Itu hanya terjadi hanya sekali. Hari ini tidak lagi. Bettuanna pura memang biasa ro, makkukkue de'na. Makkeda Abdullah, "Magi memangngi?" Nasaba wettutta kallolo, ada cahaya di antara matamu itu. Engka naseng cahaya. Makkukkue nasengnge de'ni gaga. Kemana cahaya ini? Lo kega ro cahayae? Ternyata cahaya ini berpindah kepada Siti Aminah, pada akhirnya Siti Aminah hamil. Sining tomatoa malebbi engka hadirin. Siapakah cahaya itu? Cahayanya Muhammad Rasulullah. Berpindah tempat. Sehingga sining tomatoa malebbi engka hadirin. Iyaro siaga eganna makkunrai, bahkan ada pengusaha. Di manenni gaga tawarkangngi alena. Sekalinna mattampu'i Siti Aminah, iyaro Siti Aminah mattampu de' napada sesanna kajadiang makkunrai laingnge. Maderri engkai runtu mangngidang. Capa aja tallua. Engka to sibakku mangideng, la ilaha illallah. Lao ka bolana, nappa nengkalinga saddakku mabbere selleng naseng, aja lalo tatama. Aja nasa tatama bolae. Hei, magi itu? Ya, buka pintu ka, magai. Nasa aja tatama. Ka kenroki monro je, nasa. Engka ka ko monro pintu kaderae. Kai, aga itu nasa, de ulle mita burane. De ulle. Jadi nasa, aja nasa tatama kai, lisu na pale. Ka mai rajinna ite mangidangi, de na lo mita burane. Jadi makkeda lakkainna, "Iya, Ustaz, lagi nasa de wenri ase bola." Ana kamu lakkainna nacacca tu. Engka-engka mo ero. Kato bali bolana sikolangnge mangideng. Agi-agi nita ko televisi itu menanre. Omai. Naruntu pabbalu golla-gollae. Nero golla-gollae degi balu ko Amparita, ko mi Jakarta. Telepongi silessurna ko Jakarta, he, ellianga golla-golla ko merekna. Detto je na, purana mimmi na benni. Engka to iyaro mangideng, iyapa namanyameng nita lakkenna kokko coppo'na lamarie. Lasa toi. Neka Siti Aminah tidak merasakan seperti itu, Bapak Ibu yang hadir. Ini luar biasa. Bahkan mereka bermimpi antara sadar dengan tidak, didatangi Siti Aminah. "Ya Siti Aminah, de' ketisseng aleta mattampu." Kena iye, de'. Kami tidak merasakan apa-apa. Maka disampaikan Siti Aminah, "Mattampuki tu, mutampu'i tau kaminang malebbi'e, pangulunna nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala." Luar biasa. Padahal sini tu tau bikin kahajere, wattunna ro itampu Nabitta, nappai duampuleng itampu'na, matei ambo'na yaseng Abdullah. Iyanatu yampengngi wettunna jaji Nabitta, magi natania emma'na pasusui. Lennye'i. De' nulle pasusui ana'na ro Siti Aminah, nasaba magai, ningara ladde'i lakkainna. Mereka sangat bersedih. Maga taseddi sini teman-teman bikin ke hadire. Tentu mungkin ada di antara kita merasakan seperti itu. Yako engka ana'na kasi'na de'pa najaji, naluru mate tomatoanna, gangkanna jajiwi pasti tuli ningerrang ambo'na. Padahal sedihnya luar biasa. Weh, de' kasi nulle pasusui ana'na. Pada akhirnya diambillah oleh perempuan, wanita, seorang ibu, namanya Halimatus Sa'diyah. Yang menyusui pertama Rasulullah sebelum Halimatus Sa'diyah ada namanya Suwaibah. Engka riwayat rampe makkeda tellungessomi. Gangkanna nalani Halimatus Sa'diyah. Iyaro Halimatus Sa'diyah, de' nasarakkangngi nenena Nabitta lokko Halimatus Sa'diyah sebelumna natanai jolo. Ternyata Halimatus Sa'diyah perempuan yang selalu bahagia. Gangkanna nasarakkanni nenena appona riyaseng Nabitta, yaseng Abdul Muttalib, nasarakkanni Nabitta lokko Halimatus Sa'diyah. Iyaro Halimatus Sa'diyah nalana Nabitta, nabawai lao kamponna dengan jarak 160 kilo, namanya Bani Sa'ad. Di sini ada hikmah. Magiro kira-kira nappitotorengngi Puang Allah Ta'ala nala Halimatus Sa'diyah nasalai tana Mekka, nalokkoro Bani Sa'ad yang jaraknya kurang lebih 160 kilo. Luar biasa. Ternyata hikmahnya makkeda, iyaro Nabitta ipasalai tana Mekka supaya tidak kena pengaruh. Yang kedua, mereka bisa hidup di sana dengan segar, dengan sehat. Ya, nasaba okkoro termasuk kampong ero makanja okkoro. Ya. Segar anginnya okkoro, bisa tumbuh berkembang dengan sehat. Ya, sekarang hikmahnya begini. Iyatu yasengnge lingkungan besar pengaruhnya terhadap anak kita. Yako melo ripikkiriki, Bapak Ibu, namoro ko tana Mekka Nabitta monro, weddissa najagai Puang Allah Ta'ala. Tapi iyaro Puang Allah Ta'ala de namelo mappitangngi akuasanna tanpa melibatkan usaha manusia itu sendiri. Kira-kira tapahanni basaku? De naweddikki makkeda, "Ah, pakkuwanniro." Bahasana ana'ta de naweddikki makkeda, "Ah, muje de muadde mampi kamero ana'na yanu, he, madeceng moi, betta biasa." De naweddingngi pake iyaro. Musti tuli berusahaki di tomatoae. Makanya saya biasa berikan gambaran seperti ini. Iyako engka anak-anak berhasil, na de'na maladde jampang ko tomatoanna berhasil, itu berapa yang bisa berhasil? Dibandingkan iya wija-wija betul-betul ya, ya, yang pitonga-tonga ko tomatoanna, saya yakin lebih banyak yang berhasil nasaba yampi deceng-deceng di tomatoanna dibandingkan de'na yampi deceng-deceng. Itu. Jadi, iyaro Nabitta sining tomatoa malebbi'ku engka hadere, okkoni ro monro. Dijauhkan dari pengaruh. Jadi, anakta, tabe, biasa engka seddi wija uruntu ro. Weh, luar biasa suksesnya. Utanai tomatoanna. Ternyata usahana tomatoanna luar biasa. Engka uruntu makkeda, "Iya anakku iya, Ustaz, de' metto na sembarangan upanreangngi. Iyako de' namanessa hallala'na de' uwarengngi." Satu. Engka toro uruntu makkeda, "Iya wijakku, Ustaz, alhamdulillah, sukses, tapi luar biasa to usahae." Pekko carata? Naseng, "De' namo kasi nawenni-wenni utettongeng sempajang tahajud, willau doang ri Puang Allah Ta'ala. Katu anakku Puangnge. Tampi madecenga wijakku Puang. Tapattujuangnga wijakku Puang. Tapasuksessi wijakku Puang." Seperti itu. Engka to seddi tomatoa, assala naruntui anre gurutta. Nakkattai metto malliang wae. Naruntui gurutta, "Weh, milo tulungnga gurutta. Tajappiangngi kasi jolo we anakku, mammagi-magi namelo malomo natarima paddisseng agamae." Pura sioro, kongkasi naruntu, losi melliangngi wae. De' naseng napaja, Ustaz, lo pinungeng wae pajjappi. Engka toro sining tomatoa malebbi'ku engka hadere, tania wae, narenreng anakna napallutai, "Milo tulungnga gurutta, taseppungekka serre'na. Mammagi-magi kasi'na madeceng." Usahanya luar biasa. Engka toro sining tomatoa malebbi'ku engka hadere, makkeda, "Iya anakku, Ustaz, enneng, semua sukses, alhamdulillah." Aga tapake-pake, Wa? Kada, "Iya, Ustaz, anakku ennengnge, de' upalabe'i emma'na timpui. Iya'pa. Apa iyako iya naseng, waladde matikekka. Pekko caraku, de' utimpurengngi anakku, ke de' upura bacangngi salawa yolo. De' naseng utimpu anakku, ubacangngi jo salawa, nappa utimpureng." Makkoro sampai naseng engka anakku, weddinni timpu, upodangngi anakku, "Na, salama magalaka timpuki na aja jolo matimpu." Magai, saya menginginkan keberkahan salawat. Jadi tungka-tungka. Itu salawat, Pak, luar biasa. Engka usiba pole Mekah, situdangka. Weh, sudah kepala tujuh, degaga newa sibawa lo Mekah. Bettuanna nangnge, alena mato mattawafe, masai. Jadi tanya kada kak, "Weh, kita ini sudah kepala tujuh masih segar. Apa rahasianya ini, Nenek?" Kede saya, Nak, tidak minum air. De' naseng uwemme'i wae. Iyako de' napura jolo ubaca salawa, kusumpakku nappa uwemme. Engka toro tomatoa sampai dia dijuluki keluarga sakinah. Saya baca di salah satu majalah, majalah Hidayatullah, edisi berapa tahun yang lalu. Seorang ibu dijuluki keluarga sakinah, asera anakna, semua sukses, patuh pada orang tuanya. Ternyata rahasianya dia ungkap melalui Hidayatullah. Oleh tim Hidayatullah natanai, mungkin ibu ini, pasti ibu ini ada amalan yang dilakukan. De' nakko baro naseng anakta asera. Jangankan asera, Bu, tattellumi lagi wija maderri, ring kamporo tacciddi. Iya asera, de' gamporo. Tissamu tu kako amporo. Engka to wita ciddimi ha, wae gaga amporo toni. Nakabbongi tau. Apa jawabannya ibu ini? Iya naseng, setiap kali saya mau berhubungan dengan bapak, saya selalu membaca doa yang diajarkan oleh Rasulullah. Jadi tingerang ero. Yaregi de' to tu namarigaga poda bapak e kade ko meloki, paringerrangi ka. Wedding moto nakebbi ke. Aduh aku jolo, depa. Purani tu maddoang. Kada, le naje gaga paddoang ko makko ye. Tapi iyako matikai tauwe, nala metto sara. De' naggau ko de' napura yolo majjenne. De' naggau jolo ko de' napura massempajang. De' naggau sebelumna millau doang ri Puang Allah Taala. Iyako matika mette tauwe. Ya. Iyako tau de' namatika, onri to pasetu. Tika. Itu. Yang kedua, ibu ini Amalan yang dia lakukan, setiap kali saya katanya tanya anakku, tidak ada yang saya tanyakan kecuali salatnya. Iyako mabelai, utalepongi, "Nak, purani massempajang subuh." Iyako subuh talepongi, de'gaga jo wakkutana banna sempajang subuhna. Iyako tuloroi, sempajang lorona. Iyako assarai, sempajang assarana. Tania persoalan lino nakkutana jolo, "Nak, magani bolamu tu? Punniga mupenre tingkat dua?" "Nak, magani bale'e tu?" Iye, kamoga puara tama. Tania jolo orang pertanyaan, kecuali melainkan yang dia tanyakan salatnya dulu. Ini salah satu pendidikan yang luar biasa. Apa? Tabe Bapak yang hadir. Jana hikmah makkeda itu Puang Allah Ta'ala betul-betul kuasa, tapi tetap memberikan usaha pada manusia itu sendiri. De' naweddikki makkeda, "Ah, Puangnge mani missengngi. Elona mani Puang Allah Ta'ala." De' nakkoro. Talai sara, tapasanre ko Puangnge. Talai sara nomoro siddi lingkunganna. Yang kedua sikolana, pendidikanna. Yang ketiga selalu ki berdoa. Iya. Jadi, aja tamangingngi melo doangngi wijatta. Walaupun sampai sekarang ada yang nakal, insya Allah aja tamangingngi melo doangngi. Yakko engka ana'ta makuttu massempajang, naidi passempajangngi, yakingnga maladde'ki tu masara, maka bacalah doa ini, "Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a." Eh, Puang, pancajika tettong-tettongngi sempajangnge, makkotoro ana' appoku, Puang, idi' namaserro pattarima toba. Iya. Kamotu ko Kurangnge, mungkin surah Ibrahim kalau saya tidak salah. "Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a." Iyaro ayo tepaja baca, bahkan engka nakkelorengngi baca ko sujud paccappurengnge, tungke-tungke massempajangngi, di sujud terakhir, baca itu setelah baca doa sujud, "Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a." Eh, Puang, pancajika kasi tettongngi sempajangnge, makkotoro ana' appoku, Puang. Idi' namaserro pattarima toba, pattarima parellau doang. Insya Allah. Iya. Terus selanjutnya sininna tomatoa malebbi engka hadiri. Kejadian yang selanjutnya, ketika Rasulullah berada pada Halimatus Sa'diyah, ada hal yang paling aneh, dan ini mungkin sudah sering kita dengar. Ketika disusui Rasulullah tidak mau menetek pada yang kanan, hanya menginginkan yang kiri. Ternyata ada sesusuannya Rasulullah, anaknya Halimatus Sa'diyah. Apa maknanya ini? Makkeda Nabitta, beccu mopi nappitangngi, de'na melo malai ko tania anunna. Denre, saya pengajian di masjid yang sana. Makkeda di tomatoae, makanja tu ko to sipulu-pulu wijae, to tudang-tudang. Pangka tu nengka wettu, Bu, sipulu-pulu maneng ki ana'ta to. Kani pole makkuliah, liburi. Kato pole mappesantreng, libur toi. Pura mallappa te seumpamanya, tudang-tudangi siba ana'ta. Iyako engka wedding tapodangngi pasang-pasang madeceng, kesempatan, aja tamangingngi pakkolingngi. Contoh, Nak, paseng-pasengngi manekki, Nak, aja lalo talai ko tania anutta. Aja, Nak, tapoji malai ko tania anutta. Kenapa saya sampaikan ini? Karena pengalaman saya, orang tua saya begitu. Sini tomatoa malebbi kengkeng aja. Iyako tudang-tudang manengngi, Napaseng-pasengi tomatoae, "Na, pesengi manekki, Na, aja lalo, Na, yalai ko tania anutta. Iya ko anutta, Na, yanre, manyameng yanre. Anutta ipake, maka nyameng ipake. Tapi ko tania anutta, Na, yangalai, yanrei, de isseng makkeda mancaji agai." Bahkan makkeda tomatoae, "Na, ko iyya naseng tu, lebbiremmoi tauwe naseng ja sipakengnga, naiya ja sipakengngi tauwe." Ini selalu pesannya orang tua saya. "Lebbi moi naseng tauwe ja sipakengnga, Na, naiya ja sipakengngi. Iya ko alena ja sipakengnga, we, sukkuruka na toimu ja sipakengnga, tania to iya ja sipakengngi tauwe." Engka tau makkukkuewe, sukkuru'i na ja sipakeng tauwe. Makkukkue. Wih, manengka mana tau sukkuru maja sipa. Nauzubillah. Mudah-mudahan ripallawangetta degaga. Aja na to monro bawang tennang idi tomatoae, degaga paseng-paseng ipodangngi ana'e. Yaregi paseng-paseng agama, Na, mo pekko sibutta, Na, aja lalo mallupai sempajangnge. Aja tapaita pakkuling, iya ko marepe tu tapodang ana'ta, mappulo taunni matu mateta, de napaja ningngerrang ana'ta itu, saya yakin. Wedding jaji matu mateni, alena siparingngerangi adi'na, alena siparingngerangi ana'na. Na, engka tu paseng-pasenna neneta. Iyaro neneta, Na, de napaja napatu-patugaki biasa. Makkeda aja lalo yalai ko tania anutta. Tingngerangi ro, Na. Neneta iya makkeda. Neneta naseng lisuni pammasena Puangnge. Matu na iya ko de tu nagaga, ingngerangi ro. Iya, agi-agi tajama, Na, yang penting aja yalai ko tania anutta. Aja yalai ko tania tanata. Aja yalai ko tania sandala'ta. Aja yalai ko tania beneta. Pangka to ita makkukue dini sepasilenga benena siba benena tau, kau pa. Lasa to, iye. Pokokna intinna aja yalai ko tania anutta. Saya di pesantren kadang mengingatkan anak-anak di pesantren, walaupun bukan anak saya. Saya ingatkan anak itu yang mencuri, ninnaui duina sibanna. Palisuangngi duina tauwe, Na. Kede iye, Ustaz, makkukkuewe, engkalingai. Kede aga, Ustaz, ka, paui jolo. Aja yalai ko tania anutta. Napauni kasi, aja yalai ko tania anutta. Laku ulangi pi. Aja yalai ko tania anutta. Aku ciceng pi. Nasa aja yalai ko tania anutta. Tapalani, kede iye, Ustaz. Lisu nombo, ingerang ya. Kede iye. Saya yakin anak ini pasti akan selalu ingat pesan saya. Apalagi iya ko idi podangnge ana'e dengan ikhlas. Ikhlaski podangnge ana'e nasaba meloki mite makanja ero ana'e ro. Yakin makkeda naparadde'i Puang Allah Ta'ala nasaba keikhlasan. Tabe, keikhlasan menyampaikan dakwah. Iya, insya Allah marommo natarima tauwe. Tapi menyampaikan dakwah dengan tidak ikhlas, wedding senengkalinga tauwe, tapi de nulle radde'e nasaba menyampaikan tidak ikhlas. Sama seorang ibu tidak ikhlas meladeni suami, tidak ada nikmat. Situdangekka gurutta wettukku pesantreng. Pa iyaro iya jama-jamakku wettukku mappesantreng, kenro-kenro lo gurutta, yobbika kasi. Alhamdulillah, ya kapang makkeda kapang iyena kaminang biccu. Jadi iya toni tu riyobbi. Lukman, ta'al. Oh, Lukman, jolo. Jokkaki matu ko wenni Lukman. Daerah koe, ceramah. Iye, gurutta. Iye, makkatani tase'na gurutta. Jaji engka nengka gurutta situda-tudangekka siddi acara, nainung iyaro tengnge, malunra nasedding. Napodangnga makkeda, "We, engka naseng teng Lukman, we." Ah, lunra pasedding inung. Jadi ri iya utanai gurutta, makkedaka, "Kira-kira engka nagorengngi tauwe gurutta ro? Namalunra tenu tengnge?" Nasedde. Iye naseng pakkibbuaneng ikhlas i. De' to ga napake, keikhlasan mi napake naseng mibbuai etingnge, gangkanna manyameng yinung. Jadi keikhlasan itu, Bu, bukan hanya ibadah salat butuh ikhlas, meladeni suami butuh keikhlasan. Apalagi makkukue. Mega pangalakkai. Udah memanni. Taniana tu bappanga motoro, katona pangatau. Iyana masala-sala servisna, nasalaiki. Tapi coba gare, taroki passengereng, Puang Allah Ta'ala sioi. Ero, ale malebbina Nabitta. Liwu-liwu ko poppanna Sitti Aisyah. Tappa napaumani ero Sitti Khadijah. Makkeda Sitti Aisyah, "Magi na de' napaja rampe asenna ero bene toae?" Aseng benena Nabitta, 40 taung umuru'na, alena 25 taung naipasiala. Nasiala Siti Khadijah, tapi de' napaja ningerrang. Makkeda Siti Aisyah, "Magi na de' napaja teppu asenna ero bene toae?" Makkeda Nabitta, "De' ulle mallupai Siti Khadijah, nasaba engka passengereng nataro." Ah, iyanaro. Pekko passengerengnge sining tomatoa bingkai tede. Terutama ero passengerengnge wedding tataro ri lakkaitta. Iyako manre aja tannanna. Wee, nappi ananannaki lakkenna ko manrei. Jadi namo gore-gore sapi ko tu kasi de' namalunra. Makanya tomatoae, jangankan lakkaitta, anatta lagi naccangi tomatoae inannaki pangajari di wettu manrena. Coba. De'gaga tu makkasiat tanre toni, de' to makanya dengkalinga salah, manre munannaki aja. Dan paling hebat, mengantar suami melepaskan pada tugasnya. Iyako meni jokka lakkaiye, makanja tu yantara massu. Aja mucairi. Yukkano. Gili-gili. Yukkano. Ngerang risang itu. Di patu makkalawa taparisang. Itu. Jadi, yantarai messu. Iyako meni jokka nagiling, to micawana. Modi gai sitta cau mukki. Aga nami gorai Pak Matoani tu cappuni. Cawani. Laba itu matu, insya Allah. De' napaja ningerrangi benena ri bolana. Namo nakeppung Jamal. Yasengnge Jamal janda mate lakkainna. De' nakedo. Ma ada istriku di rumah. Tuh. Apalagi yakko macawa-cawai, jokka itu macawa-cawa, insya Allah. Seorang pakar psikologis dari Malaysia, namanya Fadilah Hamzah. Siapa yang melepaskan suaminya dengan senyuman pada tugasnya, dijamin 90% keberhasilan suami pada tugasnya. Siaga meni monro? 10 meni persen. Mau jadikan 100%? Labai lakkaitta. Tamani ilala bolae, ambil air wudu, salat duha. Iyako engka de'pa nassempajang duha lettu iye essoewe, taniakenni baja, bajapi bu, aja ga massempajang duha matu ko lisui, bajapi. Engka mata liwe' nasaba de' ujama memeng ni wenni. Ele'pi, ko labani lakkaitta lo matassi, lo maddaros, lo makkalawang, lo makkantoro. Hi, to tamani di mala wejenne, to massempajang duha, mo taddoang rakammi. Dah. Niatkan malam ini, Puang, ingatkan saya besok berdiri untuk duha. Suami juga begitu. Tabe, ya. Namo imi talolo tapole lisu e. Tapammulai di baja kammang kamopo sisellekku mulai sampai malam ini belum pernah berdiri sholat duha. Ataukah ada yang pernah melakukan terus terputus? Niatkan mulai besok mabbarakka maulu itu. Usalli sunnatad duha rak'ataini lillahi ta'ala. Allah. De' wapalai ara'na, Ustaz, abbicara ogini. Uniaka massempajang duha, wakkatta massempajang duha, dua rakanna karena idi, Puang Allah. De'ga monco-monco, Ustaz, engka. Duha. Selamat toni makkeda duha, insya Allah. Tapalani ro. Iya ko iya mo baru ditapalai pajaini. De'na gaga monco nero. Ya, assalamatu toni makkeda duha. Allah. Kanjaki paringeratta. Iyapa tapateppai e, pada to gaga sicumpu pi iyaro gagae nappa bar. Jadi pakanjaki. Allah. Bar. Obar. Iyako tappa mattuju mi taseddi, itu nomor kaki lu mita pake. Allahu Akbar. Iyapi ni ya guru ye, engka guru ke ya Doktor Andes Arifin Ali. Nak, iyatu sempajang khusyuk e, okkoi tenna-tennangnge. Tania iye mammaling-malingnge. Loh. De'to akkeda sala. Kutu makanja mi tasedding. Iyapa idi kasi we mega gangguang. Jadi sara-sara jolo di. Sara-sara jolo. Iti manu. Apa jolo? Bali bola. Ayo. Benena tau. Ayo. Ku mapaccing tasedding. Akbar. Insya Allah. Silakan mulai besok sholat duhanya ibu ya. Amin. Rairo? Kuweddingi toki ko bolata, sudahkah Anda sholat duha? Supaya mengingatkan. Ko iya tapole lise, insya Allah mabarakka mauli. Ya, ko siruntuni monri tapodangna, kali alhamdulillah, Ustaz. Duha saya sudah sampai sekarang. Tadduanrekanna yolo, menyameng-nyameng taseddi paggenna eppa, malampe-lampe wettu paggenna enneng, masagaina ye, genna arua. Taddua, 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 insya Allah. Tapi yako meki massempajang, aja no konro abbaluketta. De'to akkeda salai. Apa engka pura pabbalu onroi pattama. Ha. Oh. Bettuanna tama ko. Astagfirullah. Ko loki makanja, konrana makanja e. De'gaga gangguang. Ko iya duanrekang mo yolo, kanjaki, insyaallah. Selanjutnya sininna tomatoa malebbiki hadire. Yang terakhir, Nabitta disanjung oleh Allah, dipuji oleh Allah bukan karena ibadahnya, tapi dipuji oleh Allah karena akhlakul karimahnya. Makanya anakta tabe, tapassikole anakta okko weddingnge makanja ampena. Saya ulangi, tapassikole anakta iya weddingnge mampi sipa'na lokko madecengnge. Tania passikola anakta okko weddingnge matanre paddissengenna, tapi kurang ajara, tidak ada maknanya. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Idi'na Muhammad, coppo'na kito makanja sipa'na. Jadi Nabitta dipuji oleh Allah karena akhlakul karimahnya, bukan karena ibadahnya. Tapi anakta usahakan, kalau mau anakta terbina dengan akhlakul karimahnya, ada pondok pesantren, di pondok pesantren ada pelajaran akidah, akhlak, fikih, syariah. Itu semua akan membawa anak kita menjadi beretika, berakhlakul karimah, berkarakter. Anak-anak di pondok, de napaja parengngerang, nak, namo tapala 30 geso. Iyako de tissengngi makkeade'e, de gaga angke'na 30 geso. Ingatkan ini di mana tomatoa ke hadire. Mammagi-magi pada engkani lisu matu, tale saro wija-wijatta. Iya weddingngi insyaallah mancaji wija-wija menjadi harapan, weddingngi napassalamaki lino, lebbi-lebbi seri mulinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah mungkin yang sempat saya sampaikan. Mammagi-magi engka itu mancaji hikmah malam ini Engka maneng wedding tapole lisu, terutama ganangnge denre upalampe-lampeangki tali sara wijatta, terutama ampekedona, sempajanna, insya Allah itulah menjadi seddi tabungan dunia sampai seri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian saya akhiri, taddampengka narekko engka tappasala dengan ucapan minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman ya arhamar rahimin.